Bơni Khua Yêsu, hrơi anai hiăp Adai mơ̆ng hră Markô, hrơi 4, tŏ tui hrơi 7 tal 5, thun đăo C. Markô, črăn 7, ngă mơ̆ng glông 24 truh pơ glông 30. Tơgŭ mơ̆n mơ̆ng anŭn, Yêsu nao pơ gah kual Tir. Laih mŭt amăng ha boh sang anŭn, ñu ƀu kiăng hlơi thâo ñu ôh. Samơ̆ ñu ƀu dưi dŏ kơdŏp lơi. Lơ̆m anŭn mơtam sa čô bơnai hmư̆ hing laih boh tơhnal kơ ñu. Bơnai anŭn hmâo sa čô bơnai dra djơ̆ yang ngă. Ñu rai kŭp ƀon ƀơi tơkai Yêsu Khua. Bơnai anŭn sa čô mơnuih Hêlas, kơnung djuai Phêniki, čar Siri. Ñu rơkâo Yêsu pơđuaĭ yang sat mơ̆ng ană ñu. Yêsu Khua laĭ kơ bơnai anŭn: Brơi kơ ană sang ƀơ̆ng trơi mơ̆i. Yua kơ ƀu hiam ôh mă anŏ ƀing ană ƀơ̆ng hăng dlŏm kơ ană asâo. Bơnai anŭn laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ ơi, samơ̆ tơm ƀing ană asâo gah rơgŭp grê, dưi ƀơ̆ng mơ̆n arô djah mơ̆ng ƀing ană sang. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ hiăp ih laĭ anŭn, nao bĕ ih, yang sat tơbiă laih mơ̆ng ană ih, ană dra ih. Lơ̆m glaĭ truh pơ sang, bơnai anŭn ƀuh ană ñu đih ƀơi sưng hăng yang sat đuaĭ laih. Anŭn hră hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ abih bang ƀing ta, hăng adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, Yêsu Khua nao boh sa ƀon. Ha sa čô bơnai anŭn, ană ñu yang sat ngă, ñu hmư̆ hing. Yêsu Khua ƀu kiăng hlơi thâo ñu ôh, ñu ƀơ̆ng huă hăng ană sang. Anŭn bơnai anŭn yua kơ hmâo pran gưt, anŭn ñu nao pơ bưp Khua, ñu laĭ: Ơ Khua, ơ ơi, ih pơsuaih pơ ană dra kâo bĕ, yang sat ngă. Tơm Yêsu Khua laĭ ƀu kiăng ôh mă ană, brơi ană sang ƀơ̆ng trơi ƀơi, ƀu kiăng ôh ană sang hlăk ƀơ̆ng mơ̆ dlŏm kơ ană asâo. Tơm yua kơ bơnai anŭn ñu hmâo pran gưt, Jua Adai tač djơ̆ ñu. Anŭn ñu hmâo pran khăp. Anŭn ñu rơkâo Khua, ñu gưt. Ñu laĭ: Ơ, rơkâo Khua pơsuaih brơi. Lơ̆m ñu hmâo pran gưt anŭn jing ană dra ñu pơ sang ƀu kiăng Yêsu nao tơl ôh. Či kơ hmư̆ tač mơ̆ sa boh hiăp đôč, ană dra ñu suaih yơh pơ sang. Anŭn rơkâo abih bang ƀing ta mơsĕ mơ̆n. Ta dŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai, lơ̆m ta tŭ mơnuih phrâo, ta nao pơ ñu, ama čơña ta, ñu laĭ: Gih lui mơ̆ yang sat? Kâo lui. Tơm ta lui yang sat, mơbah đôč, tơm pran gưt ta tơhmô. Yua anŭn yang sat ñu ƀu lui ta, rĭm hrơi mơ̆ng gơ̆ mông, ñu tiŏ tui kơ ta. Yua hơget yang sat ñu kiăng kơ ta sem nao tơlơi pơrơjơ̆ tơlơi tơnap. Anŭn tơm Yêsu Khua ñu ƀu lui mơ̆n ta, ta triăng jơnum triăng iâu laĭ, rĭm hrơi rĭm gơ̆ mông. Ta iâu đĭ mơ̆n pơ amĭ Maria, pơ hnong gum dju. Lŏn nao ƀlâo ta rơbat, ta ƀuh mơ̆n, djŏp năm ta lŏn tơhnal. Yêsu ƀu lui ta ôh. Tơm yang sat ƀu lui mơ̆n ta. Tơm ta pran kơjăp, ta pran sa Khua yơh, ta anăm pran ta dŏ bơnah. Anŭn kâo rơkâo abih ƀing ta tơm anŭn, gir kơtir iâu laĭ, djŏp ta lŏn tơhnal, ta gir kơtir kơ Khua yơh. Ta ƀu hmâo tah Khua dua, či kơ Khua Yêsu yơh. Amen.